lanjut part 2 dan ini udah kebuka. Mulai. Coko banana anjing. Enggak boleh enggak. Dari tai anjingnya. Disini blind box. Tapi Dia. bungkusnya malah Lona, what the fuck? Enggak tahu lah. Guys, lihat tuh. Kocak emang. Tahu. Bungkusnya malah coklat Yesus. Makan aja tuh. Wow, boleh. Makan aja. Kalian line up-nya mau dapat yang mana? Aku mau dapat yang pizza hijau. Enggak tuh. Please kalau enggak yang bubble milk. Pasti dapatnya yang warna pink. Diam. Go vegan. Ini nggak tahu kenapa pakai ini. Go vegan. Ada nyamuk. Go nyamuk. Go manusia. Yo. Gebay. Aku getar. Sumpah getar HP-nya. Gempa ya? Oh kamu. Aku lapar, pengen order dontol. Order dontol. What the fuck dengan pantat? Pantatnya dicium harimau. sorry. Ulang aja deh. Oke. Susu ultramil. Terus ada Dapat apa sekalian sebutin ya. Macam. Kak, diam ya Kak. Dapat apa? Tuh kan bener warna pink. Main jauh. Dapat yang bubble. Nggak sia-sia gue beli 217.000. Dah, tai lu. Aku lapar. Buruan beli. Makan. Aku lapar. Kalau nggak punya duit kumpulin dulu. Makan. Bye. Yang part 3-nya nggak ada. Part 2. Part Part I.O. Ya dah. Coba dong matanya diganti Bye-bye. susu jangan